Маны көрен, маны, маны. Да, тура да. Товарищ, Семенов! Семенов! Тура бак. 1-0. 1-0 ахсаанынан Марина Федоренко туһатыгар. Ахсаан 1-0 Марина Федоренко Дьокуускай куорат туһатыгар. Ярослав Ардыев нааллаан бэйэтэ тутар уолбалаах киһитэ иитэн биэрбитин кырата буккулларынан баран тохтоон хаалан уу баатын тохтуйдаан дьэ ньыма булан нэһиилэ баһарда. Ахсаан биир долга Ярослав Алексеев туһатыгар. Бэлэмнэниэхтэрэ Эрик Кирбиков, Николай Мохначевскай. Иккис хамаанда бэрилиннэ. Уонна 2-0 ахсаанын киһини Марина Федоренко, Дьокуускай куорат.